Patumi Duarbagori 26 Constituency keparlo kahora along APHLC kangdang amei kangni. Patumi Duarbagori 26 Constituency keparlo kahora Rongtara along APHLC kangdang amei padopon. Bangso amei maiphu Lorence ingti pensi mai Chari pon. Lapen bangso amei along alohi manpeng pen Duarbagori CC President chetongdun. Lapen CC along Financial Secretary Kamson singnar chetongdun lapen bangso amei along APHLC Mondorsing ingti pen aphan jumese alam ningje ponke kedamtang asongja atum aphanta akha athai ave aphan chongthui chobai loksi ke Chari lapen non karbiang long ke Chari bom asorkar pusitame kiduk kelak aphan chongthui chobai bom athema hemprek amen pen aphan chongthui ka chobai lok lapen kaching thur amen pensi aphan ke palu akamalam si than ponpo atok ano kido akarbi atumke kisum chechak nang bom lapen pini arni anta hemprek alam ke paklang hai lasi aphan chongthui chobai lok puta non karbiang long autonomous council ke Chari atum aphan pupon lapen non nilitum APHLC asong ke chongthui chobai asong kali lasi nilitum ke rat pen chingki chethan pon bomlo puta ningje pon nilipen Lucas sangma inglong kiri aber